partnerem mojego bloga jest Hostinger i Hostinger w ramach pracy czy w ramach możliwości, które daje Ci hosting, ma dedykowany hosting pod N8N, czyli pod tworzenie agentów AI. To jest najlepsza oferta, jaką kiedykolwiek znalazłem, głównie dlatego, że to jest bardzo szybkie, bardzo intuicyjne i po prostu bardzo łatwe. Aktualnie plan za 29 zł miesięcznie jest też w zrabatowanej formule, więc to jest naprawdę bardzo dobra cena, jeżeli chodzi w porównaniu do jakichś innych narzędzi, takich, które nie wymagają wiedzy programistycznej. Nie spotkałem innego hostingu, który tak łatwo pozwala na instalację N8N dosłownie jednym kliknięciem. Mamy całkiem niezłe parametry, które całkowicie nam wystarczą do tego, żeby móc działać. Po kliknięciu wybierz plan, zostaniesz przeniesiony do koszyka, który tutaj jest bardzo prosty. No i teraz możesz o tym pamiętać, że mam kod rabatowy Geekwork 10, to jeszcze zmniejszy Ci cenę o kolejne 10%. Oczywiście możesz skrócić sobie czas na przykład na 12 miesięcy, czy nawet w rozliczeniu miesięcznym, chociaż wtedy to nie jest może najbardziej optymalne. Największa oszczędność, prawie 2000 zł, jest wtedy właśnie, kiedy wybierzesz taki hosting na 2 lata. 600 zł za możliwość sprzedawania agentów AI również swoim klientom, to moim zdaniem jakaś bardzo niewielka kwota. I co jest bardzo fajne, już na samym dole możemy wybrać system operacyjny. Tych narzędzi, które tutaj mamy, jest znacznie więcej. To jest VPS, czyli całkowicie prywatny serwer, taki, który jest dobrze zabezpieczony, który ma mnóstwo funkcji, które powodują, że ten system po prostu będzie dla Ciebie bardzo bezpieczny. Jest już tu całe mnóstwo rzeczy, które można tak naprawdę na tym hostingu VPS-owym postawić mniej, od jakiejś Wikipedii, przez jakieś kwestie sklepów internetowych na Magento, czy nawet jakiś tam mały swój serwer Ubuntu. Mnóstwo ciekawych funkcji. Ja osobiście teraz skorzystam po prostu z wersji N8N. Po kliknięciu kontynuuj zostaniesz po prostu przeniesiony do koszyka, w którym możesz zapłacić za ten hosting. Pamiętaj też o tym, że masz 30-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy. Płatność może być w dowolny sposób, blikiem, przelewem czy czymkolwiek innym, jak jest im ta wygodnie. Ja teraz wrócę sobie do swojego panelu Hostingera, bo ja takie konto mam już zakupione, tak jak widzisz, jak kilka innych też hostingów na strony internetowe, kilka domen, no i między innymi właśnie tutaj mamy postawionego tego agenta N8N opartego na Ubuntu oczywiście i tam zainstalowany jest 8N. To jest bardzo łatwe, bo w kontekście zarządzania tym, tak naprawdę zaraz po wybraniu i opłaceniu przejdziesz przez taki proces w jednym kliknięciu, jak tutaj ten serwer skonfigurować. On się zrobi całkowicie sam, automatycznie, po kilku sekundach będziesz widział tego typu widok i tak naprawdę jest to panel zarządzania naszym hostingiem, co znowu w porównaniu do innych takich rzeczy jak Ralway czy jakiś Mikrus, tutaj po prostu wszystko jest proste, łatwe, intuicyjne, nie musimy zastanawiać się, jak to dokładnie działa. Mamy też wszystkie elementy ustawienia, takie jak na przykład kwestie jakichś kluczy SSH, gdybyśmy potrzebowali, zmienienia strony internetowej, czyli żeby nasz agent był dostępny pod stroną internetową, jakąś naszą dedykowaną, czy właśnie kwestia kopii bezpieczeństwa, czy właśnie kwestia na przykład skanera, czy przypadkiem tam coś się nam nieciekawego nie pojawiło i nowość, która też się pojawiła, czyli możliwość generowania tokenów API, dzięki czemu tak naprawdę możemy stworzyć agenta do tworzenia agenta. To już rzeczy na bardzo zaawansowanym poziomie, ale osobiście uważam, że to jest też bardzo ciekawe, żeby coś takiego sprawdzić. No i oczywiście mamy też kwestie tutoriali, różnego rodzaju poradników, jak na tym VPS-ie się posługiwać, jak działać. One są na razie w języku angielskim, z tego co wiem są planowane przetłumaczenia na język polski, 230 artykułów pomagających nam zarządzać tym konkretnym serwerem. Więc jest to bardzo łatwe, bardzo szybkie i bardzo intuicyjne. Najłatwiejszy sposób instalacji, z jakim się kiedykolwiek spotkałem, jeżeli chodzi o instalację N8N. No i po instalacji serwera, po zapłaceniu za serwer, kiedy będziemy chcieli po raz pierwszy kliknąć zarządzaj aplikacją, zostaniemy przekierowani na taką stronę, gdzie podajemy po prostu swoje dane, czyli michal@geekwork.pl. W moim przypadku będzie Michał Barczak. No i weźmy tutaj za pomocą generatora, użyjmy sobie jakieś takie hasło. Klikamy Next. Możemy to zignorować. I od razu pojawi się taki komunikat o tym, aby utrzymać bezpłatną licencję. Warto to zrobić, bo dzięki temu będziemy mieli nielimitowaną licencję na nieskończoną ilość workflows zupełnie za darmo. I za chwileczkę dostaniemy maila, wtedy wejdziemy w ustawienia, settings, no i tu podamy kod aktywacyjny. Ja go w tym momencie dostałem na maila, przyszedł mi mail z adresem tej licencji, więc po prostu ją sobie pobieram. Wracam do agenta, wklejam ten kod i mamy to zrobione. No i w tym momencie mamy już aktywowany plan, wszystko nam śmiga prawidłowo. No i teraz tak naprawdę możemy przejść do utworzenia pierwszego agenta. Więc po kliknięciu nowy workflow możemy po prostu rozpocząć pracę z naszym agentem. To, co będziemy chcieli zrobić, to na razie rzecz bardzo prostą, czyli za pomocą HTTP request
z pomocą agenta AI napisać artykuł na podstawie wtyczki lokalnej instalowanej, opartej na Chromie, czyli na podstawie tego, że klikamy gdzieś i na tej podstawie artykuł stanie stworzony. Więc na razie jako elementem, który ma wystartować, wybierzemy po prostu webhook. Wybierzemy sobie taki webhook. Co do zasady, to w bardzo prosty sposób. Mamy tu adres, na który zostaną dane wysłane. Zmieniamy sobie na post, bo będziemy na te dane czekali. Po prostu teraz nic więcej nie musimy robić. Kolejnym krokiem będzie dodanie naszego agenta AI. Tutaj możemy kliknąć plusik, aby dodać nowego node'a. No i z tych rzeczy, które tutaj mamy przygotowane, możemy wybrać po prostu człowieka, znaczy AI-a. Później pokażę też, jak wybrać Human on Look, czyli dlaczego warto czasami zadbać o akceptację konkretnego człowieka. Ponownie mamy gotowe templates, ale my teraz wybierzemy AI Agents. To, co jest tutaj bardzo proste, no to on działa w taki sposób, że pobiera sobie prompt. W naszym przypadku będzie to po prostu informacja z poprzedniego konta, to znaczy z poprzedniego czatu albo w poprzedniej wpisanej informacji. Będziemy to jeszcze musieli sobie skonfigurować i poprawić później, kiedy będziemy mogli tam dodać te rzeczy. No i teraz musimy też stworzyć system prompt, czyli w jaki sposób ten agent ma się zachowywać. Możemy to zrobić w bardzo łatwy sposób. Ja wykorzystuję bardzo często taką prostą metodę, że odpalam ChatGPT i mówię o tym, co chcę zrobić. Potrzebuję, abyś przygotował system prompt do mojego agenta AI, który będzie pisał artykuły o nowościach AI. Ma on pisać prostym, intuicyjnym językiem, w sposób przystępny, ale równocześnie wnikliwy, analizujący różnego rodzaju wady, zalety, zagrożenia, plusy, minusy. Powinny pojawić tam elementy właśnie takiego wypunktowania, jak to dokładnie zrobić krok po kroku, żeby to mogło działać. No więc dlatego proszę teraz, żebyś przygotował mi taki system prompt do mojego agenta. Oczywiście nie system prompt, tylko system prompt do mojego agenta. No i zobaczymy, co ChatGPT nam zaproponuje. Możemy kliknąć uzyskaj szybką odpowiedź, bo to nie potrzebujemy jakichś wielkich filozofii. No i tak naprawdę na tej podstawie przygotował nam teraz taki prompt. Zaraz go sobie całkowicie skopiujemy. No i mamy prosty format outputu, żebyśmy mogli z tego korzystać sobie dalej. No, Tara już tam daje nam instrukcje, których nie potrzebujemy. Kopiujemy sobie ten system prompt, wracamy do naszego workflow, wklejamy jako system prompt. Zaraz zobaczę, dlaczego to istotne. Natomiast wracając do samego tutaj jakby tej automatyzacji, no to żeby ten agent mógł działać prawidłowo, no to on potrzebuje tak naprawdę jakiegoś konkretnego modelu, na podstawie którego będzie w stanie to przetwarzać. Klikamy więc plusik, no i wybieramy, w moim przypadku to będzie OpenAI, będę korzystał w tym przypadku tylko z modelu OpenAI. No i musimy dodać nowe konto. Dodanie nowego konta jest bardzo proste. Klikamy dodaj nowy credentials, następnie z zakładki, która jest na stronie internetowej platform openai.com API Keys możemy utworzyć po prostu nowy kod, klikając Create New. Zostanie poproszenie o podanie nazwy. Ja aktualnie właściwie dosłownie chwileczkę temu skonfigurowałem sobie takie konto. Tu jeszcze mam jakiś przygotowany do skopiowania ten API code, który po prostu dodajesz w tym miejscu i tak naprawdę już to zaczyna działać, więc ja nie będę robił tego drugi raz, tylko wybiorę sobie to konto, które było przygotowane. No i oczywiście możemy teraz wybrać model. Aktualnie tych modeli w dostępie tym cyfrowym jest cały czas całkiem dużo, również z tymi poprzednimi wersjami, które były na przykład lepsze do pisania tekstu, niektóre były lepsze do pisania kodu źródłowego, niektóre były lepsze do robienia transkrypcji. Wybierzemy sobie po prostu teraz 5 na potrzeby naszej wygody. Za bardzo na tym nie zależy, by tutaj jakoś to sobie przesadnie utrudniać. Możemy też dodać simple memory. On nie będzie tutaj nam potrzebny, ale chodzi bardziej o to, żeby gdybyśmy tam pisali z nim jakieś wiadomości, nie tylko z webhooka, ale gdybyśmy po prostu chcieli pisać na czacie, to nam trochę uprości tą wygodę, będzie nam łatwiej z tym działać. No i tak naprawdę w momencie, kiedy byśmy teraz to spróbowali uruchomić, czyli wysłalibyśmy dane na webhooka, to już ten agent zacząłby działać i funkcjonować. My sobie dodamy jeszcze dodatkowy trigger teraz, żeby nam było łatwiej, czyli wybierzemy tutaj po prostu chat trigger i go po prostu połączymy teraz jako funkcję. Więc możemy działać w taki sposób, że triggerem może być webhook, a może być po prostu czat. Czat będzie działał w taki sposób, że tutaj mamy wersję czatu, z którym możemy teraz sobie gadać. No i teraz ten agent w momencie, kiedy przeprowadzilibyśmy taki test, no tak naprawdę nic z tym nie zrobi, bo napisze taki krótki artykuł, no ale spróbujmy, żeby sprawdzić, czy na tym poziomie to nasze doświadczenie już będzie działało, więc napisz artykuł o nowej wersji czata GPT 5.0. I w tym momencie, jak widzimy, automatycznie została ta wiadomość odebrana przez agenta, dodana do pamięci, żeby pamiętać, czy taki prompt w ogóle po prostu się kiedyś pojawił. Od razu widzimy, że tutaj pojawił się ten system prompt, krok po kroku, co należy zrobić.
No i teraz w momencie ChatGPT w wersji 5.0, tą, którą wybraliśmy jako model, tworzy taki artykuł. No i tak naprawdę ten artykuł teraz nie zostanie nawet tam zwrócony w jakiejś formie takiej, której moglibyśmy nad tym pracować, kiedy zostanie napisany, no bo nie daliśmy mu jasnych kryteriów, co on ma z tym artykułem zrobić, gdzie ma dokładnie go wysłać. Jak widzimy tutaj OpenAI w tym momencie myśli, dostał system prompt, w jaki sposób ma się zachowywać, czyli to, co pisaliśmy wcześniej. No i teraz ten artykuł został przetworzony. I dokładnie w takiej informacji zostało nam to zwrócone, czyli mamy informację o całym tym artykule, krok po kroku, jak dokładnie tam te rzeczy zostały opisane, w jaki sposób zostało to sformatowane w formie takiego tekstu do czatu. No ale teraz, żeby to działało jeszcze lepiej, jeszcze skuteczniej, no mogliśmy teraz po prostu spróbować dodać tutaj noda WordPressa, żeby ten artykuł został opublikowany. Ale niestety w przypadku takiego agenta nie jest to tak łatwe, ponieważ żeby WordPress mógł tutaj być publikowany, to tak naprawdę potrzebujemy WordPressa, który jest dodany do wordpress.com. Gdybyśmy chcieli dodać do agenta, do po prostu strony internetowej, która nie jest dodana do wordpress.com, to musimy zrobić tak zwany HTTP request, który nam pozwoli ten artykuł publikować. Ale ponieważ nie działa to jeszcze do końca tak, jakbyśmy chcieli, to musimy tak naprawdę doprowadzić do pewnej zmiany. Może tak, spróbujmy to zrobić w taki sposób, bo jak widzimy, został zwrócony to po prostu w formie tekstu, cała ta zawartość w formie takiego po prostu gotowego tekstu. On nie ma w tym momencie jakiejś konkretnej struktury, jest zwrócony po prostu jako tekst, jeden długi tekst, a chcieliśmy, żeby ta informacja została zawarta w sposób uporządkowany i ustrukturyzowany, żebyśmy mogli to dalej przetwarzać. Nie jest to może forma najprostsza, czy najbardziej czytelna, ale możemy wymusić naszego agenta, żeby wygenerował nam treści w bardzo określonym formacie. Chociaż poprosiliśmy go tutaj w system prompcie, żeby zwrócił to w takim formacie, no to nie do końca to zrealizował w sposób prawidłowy, głównie dlatego, że nie daliśmy mu bardzo jasnej komunikacji, jak dokładnie ten format ma być zwrócony. Więc moglibyśmy to poprawić, na przykład prosząc go o to, żeby ten format informacji zwrotnej został przygotowany w formie pliku JSON. Plik JSON to taki konkretny format konstrukcji kodu źródłowego, który powoduje, że ten tekst będzie dla nas trochę czytelniejszy w późniejszych krokach. Żeby to zrobić, wystarczy, że tutaj poprawimy ten format outputu, system prompt poprawimy na zwróć wynik wyłącznie jako JSON z następującymi polami. I zrobimy tak, tytuł, następnie treść artykułu i osobno zrobimy formę podsumowania. Zaraz pokażę, dlaczego to istotne, bo to podsumowanie będziemy w stanie wykorzystać do kolejnego kroku. Chociaż dodajmy to od razu tutaj, zamiast podsumowania napiszmy opis obrazka pod kątem tworzenia obrazka wyróżniającego w artykule. I poprawimy jeszcze ten system prompt powyżej, czyli co jest dokładnie jego celem, jaka ma być struktura, czyli używanie naturalnego języka, styl prosty, intuicyjny i tak dalej. Dopiszmy punkt 7. Następnie masz przygotować podsumowanie, które ma stanowić opis artykułu pod kątem generowania obrazu do artykułu. OK? I w tym momencie będziemy mieli już wszystko tutaj stworzone prawidłowo. Natomiast kolejnym krokiem, w momencie, kiedy nam zwróci ten plik, będzie przejęcie go do formy tego JSON-a. Zobaczymy, czy on tak naprawdę ten format zwróci. Spróbujmy więc jeszcze raz dokładnie to samo. Możemy po prostu zrobić jeszcze raz repost the same. I zobaczymy, co dokładnie tutaj zrobi. I dosłownie po kilkunastu sekundach, faktycznie zostaliśmy, tu nawet chyba dłużej, bo prawie 2 minuty, otrzymaliśmy cały ten output, na który nam zależało, w prawidłowym formacie. Czyli mamy tytuł,
mamy treść artykułu opisanego w sposób bardzo konkretny. Wszystko krok po kroku, na końcu jest też opis obrazka wyróżniającego. Nazwał sobie całą tą zmienną dokładnie w taki długi sposób. Nowoczesna minimalizacyjna instrukcja i tak dalej, i tak dalej. Wszystko super. No i teraz, żeby to mogło zadziałać w sposób bardziej prawidłowy, no to musimy teraz te zmienne po prostu przejąć w taki sposób, żeby móc z nich w jakikolwiek sposób dalej korzystać. Aby to zrobić, możemy to najpierw spróbować zrobić w taki sposób, aby przerobić sobie te zmienne, które tutaj mamy, na formę, no właśnie takich konkretnych zmiennych, z których możemy dalej korzystać. Spróbujmy na razie zobaczyć, czy możemy na tej podstawie dodać nowego node'a, do którego wykorzystamy czata GPT, ale w wersji DALL-E, czyli wybieramy nowy node, klikamy OpenAI i chcemy tutaj wybrać Generate an Image. No i teraz to, co tutaj powinno nam zadziałać, to z tego outputu, który dał nam agent, potrzebujemy wyciągnąć tak naprawdę tylko tej jednej informacji, która była na samym końcu, czyli opisu. I żeby dobrze to zrobić, no tak naprawdę musimy przetworzyć za pomocą kodu, za pomocą dodatkowego node'a, żeby się do nich tak naprawdę dobrać w sposób niezależny. Więc jak to zrobić? Więc nim podłączymy takiego node'a generuj obrazek, damy tutaj moduł code. No i teraz na tej podstawie, on tutaj już sobie coś wstawił, ale chyba nie o to nam chodziło, więc wytłumaczymy teraz, żeby to zrobić krok po kroku, dopiero później podłączymy tutaj tego agenta do otworzenia obrazka. Więc w tym miejscu to, co chcemy zrobić, to pobierzemy sobie cały ten output, przynajmniej ja tak bym sobie zrobił na potrzeby naszej rozmowy, czyli wróciłbym sobie do agenta, zobaczył sobie wszystko, co tutaj mam. On, jak widzisz, tak naprawdę nie zwrócił tego jako prawidłowy JSON, a tak naprawdę jako para JSON, czyli chociaż nie wygląda to poprawnie, to końcowo poprawnie nie jest. Zaraz wyjaśnię Ci tą różnicę, bo tutaj są dane jakieś niepotrzebne znaki i tak dalej. Więc skleję teraz cały ten tekst, ten output, który dostaliśmy i wyjaśnię mojemu agentowi, czatowi GPT, co dokładnie zrobiłem. Stworzyłem agenta opartego na N8N, gdzie poprosiłem, aby została zwrócona informacja w formie JSON-a, ale ten JSON zwrócony w sposób nieprawidłowy. Ponadto chciałem teraz móc podzielić wiadomość, którą otrzymałem, na poszczególne osobne elementy, że móc osobno pobrać zawartość, osobno pobrać tytuł tego artykułu, osobno opis pod obrazek. Wkleję Ci teraz tekst, który otrzymałem z powrotem, przygotuj mi takie informacje, które mogę wkleić do node'a code, aby to mogło zacząć działać. No i wklejamy mu tekst, który otrzymaliśmy, taki zwrotny. No i zobaczmy, czy teraz ChatGPT będzie nam w stanie pomóc. On tutaj proponuje, żeby skorzystać chyba z innej funkcji, czyli nie code, a function. To też jest dobry pomysł. Zróbmy tutaj... A nie, dobrze, to jest ten sam, on po prostu inaczej go sobie nazwał. Czy tutaj mamy jakąś propozycję kodu źródłowego, wrócimy do tego. No ja teraz napisał razem z komentarzami dokładnie, co ma zrobić. Powinien przekazywać w polu node cały tekst, ale zobaczmy, czy on tak to zwraca, jak on sobie to nazwał. Jako po prostu output. Dobra. Wrzucimy sobie tutaj. On to zwrócił jako... Poczekaj. Te dane zostały zwrócone po prostu jako output, czyli w taki sposób te dane zostały zwrócone. Tak w języku programistycznym te dane będą nazwane, więc powiedzmy teraz czatowi jeszcze raz. Te dane przechodzą z node agent AI w takim formacie. Popraw więc dane do pliku do node code. Dzięki temu, jak widzisz, on od razu tutaj podstawił, bo on sobie domyślnie wziął taką informację, że nie wie, jak nazywa się zmienna, skąd wracają dane, więc nazwał sobie po prostu data. Natomiast my wiemy za pomocą tego prostego triku, że przesunęliśmy sobie tutaj, że ten output zwracany jest właśnie w takim formacie, taką konkretną informacją. Więc na tej podstawie poprosiliśmy go o poprawienie tego kodu i teraz sprawdźmy, czy to zadziała. On tu jeszcze coś sobie dzieli. Jeśli chcesz, mogę Ci przygotować teraz rozszerzoną wersję, która w tym samym kroku dodatkowo rozbija artykuł na lead, opis tematu, zalety, wady, podsumowanie. Nie, tego nie potrzebujemy. No i teraz zobaczymy tak naprawdę, czy to sobie zadziała. Wkleimy tutaj, zobaczymy, czy możemy uruchomić tylko ten kod. Wydaje mi się, że nie, że musimy uruchomić wszystkie dane. Tak, nie zadziałało to prawidłowo, więc spróbujemy po prostu przepuścić całą automatyzację jeszcze raz. Czyli napiszmy sobie tutaj, wracając do tej wiadomości, uruchom jeszcze raz. Napisz artykuł o nowej wersji ChatGPT.
No i teraz znowu potrzebujemy 2 minuty niecałe, żeby ten artykuł został stworzony. Mogliśmy oczywiście wejść do zakładu Execution i tam spróbować zrobić jeszcze raz ostatnie 2 kroki, ale minuta tą czy w tamtą nam różnicy wielkiej nie zrobi. W międzyczasie możemy wrócić do panelu hostingera. Mam tutaj, tak jak widzisz, całą instalację Ubuntu, ale mam też 2 hostingi, na których są różne strony internetowe. Na przykład na tym hostingu mam stronę AI Web, z której teraz będę chciał skorzystać. Jest to WordPress, bardzo prosty. W poprzednim filmie pokazywałem Ci, jak stworzyć taką stronę internetową opartą na AI, opartego na właśnie wszystkich kwestiach konfiguracji. Tutaj cała strona została tak naprawdę przygotowana za pomocą sztucznej inteligencji, już z polskimi opisami. Jest to dla mnie całkiem ok. Taki artykuł tutaj wcześniej powstał, tworzyłem go z generatora wewnętrznego, ale spróbujemy napisać ten artykuł jeszcze raz nowszy. Do tego będzie nam potrzebne właśnie te wszystkie zmienne, żeby ten artykuł po prostu w takiej formacie po prostu wysłać. Ok, czy workflow idzie dalej, poczekamy na artykuł. W czasie, kiedy generuje się ten nowy artykuł, chcę Ci pokazać jeszcze bardzo ciekawą jedną funkcję. Mamy w obrębie hostingera, instalacji całego naszego N8N, taką funkcję jak Kodi. I możemy go spytać o to, na przykład, aby pomógł nam skonfigurować taką rzecz jak dodanie domeny dla VPS-a. Więc możemy spróbować dodać nową domenę, która nam by działała prawidłowo. Mamy tą domenę AI Web, więc spróbujmy zrobić takiego agenta, który będzie nazywał się agent aiweb.pl. Czy on nam z tym sobie poradzi? Czy on będzie w stanie taką domenę podmienić? Sprawdźmy to. Po chwili wraca na pytanie. Chcesz ustawić taką domenę, możesz podmienić hosting name, nazwę hosta, serwera, nazwa. Czy chcesz to ustawić? No to potwierdzę, że tak. I w tym momencie mamy informację, że hostname dla naszego VPS-a został zmieniony. Pewnie chwilę to teraz zajmie, bo widzimy, że coś tutaj zaczęło się odświeżać informacje, czyli za chwileczkę pewnie będziemy mieli już możliwość korzystania z naszego agenta pod tą domeną. Skonfiguruj wszystko, co potrzeba. Zobaczymy, że będzie w stanie też jakieś zmiany tutaj poprawić z tymi DNS-ami. To powinno być bardzo intuicyjne i bardzo łatwe. No bo domena jest również zarejestrowana w hostingerze, więc rozumiem, że on już to po prostu zrobił, skonfigurował i tutaj nie mamy już więcej ustawień do zrobienia. Zmienił hostname VPS na agent aiweb.pl. Aby w pełni skonfigurować domenę, musisz ustawić rekord a dla domeny na VPS, tam w ponad domenę, opcjonalnie tak, skonfiguruj. Tu nie ma prawidłowej informacji, że hostinger nie zarządza tą domeną, bo nią zarządza, ale pewnie dlatego, że po prostu jeszcze nie stworzyliśmy subdomeny, bo gdybyśmy chcieli to skonfigurować pod domeną główną, to pewnie już by to działało. Dobra, to w takim razie, skoro mamy go otwartego, to wróćmy sobie do stron www, do naszego głównego panelu. Więc wchodzimy sobie w strony internetowe, wybieram swoją stronę AI Web i mamy tutaj w zakładce domeny, mamy też poddomeny. Dodajmy agent.aiweb. Kliknijmy utwórz i sprawdź ponownie. Dodałem już subdomenę agent.aiweb.pl. Więc aby skonfigurować tą domenę, wracamy do naszego panelu hostingera, wchodzimy w zakładkę domeny, wybieramy zarządzaj AI Web. Następnie musimy usunąć z subdomen tutaj ten alias, ponieważ on przekierowuje na takie zabezpieczenie dodatkowe. Nie będę sobie teraz tego tłumaczył. Łatwiej będzie po prostu usunąć ten wpis. I spróbujemy teraz dać nowy rekord, czyli wybieramy agent i wpisujemy zgodnie z tym, co tutaj proponował nam ten automat, ten adres IP. I rekord został pomyślnie utworzony. To znaczy, że w ciągu kilkunastu minut, kiedy nesty się odświeżą, nasza strona z budowaniem agenta będzie działała już pod domeną agent.aiweb.pl. Tymczasem, wracając do naszego workflow, widzimy, że artykuł został już przetworzony i jakby kolejny krok został zrealizowany. Jak wejdziemy teraz w kod, to okazuje się, że po prawej stronie ten nasz artykuł został faktycznie rozbity na tytuł, treść artykułu oraz opis tego konkretnego obrazka. Super. Więc teraz podpinamy sobie tutaj obrazek do generowania obrazku. No i teraz jak widzimy tutaj po lewej mamy po prostu możliwość wyboru z poprzedniego node'a tych informacji, które nas interesują. Więc możemy po prostu pobrać sobie
opis, który AI automatycznie przygotował jako opis tego descriptions. OK. W tym momencie tak naprawdę już zacznie to działać, to znaczy co teraz by się stało, gdybyśmy spróbowali uruchomić nowy artykuł krok po kroku. Kiedy napiszemy na czacie, napisz mi artykuł na temat, to on wyśle to agenta AI, zapisze sobie, że taki temat w ogóle się pojawił, z czata GPT poprosi napisanie tego artykułu, zostanie to zwrócone w formie takiego pseudo-JSON-a, to przerobi nam to na konkretnego JSON-a, żebyśmy mogli do tych elementów w środku się dobrać i następnie zostaniemy przekazany opis do wygenerowania obrazka. Natomiast tak naprawdę w tym miejscu nie będziemy w stanie zrobić jeszcze kolejnego kroku, czyli wrzucenia tego do WordPressa. Żeby to zrobić, mamy dwie możliwości. Jedna z nich to dodanie tutaj node'a po prostu WordPress, ale ten node zadziała tylko i wyłącznie wtedy, kiedy nasz blog jest opublikowany na stronie wordpress.com, czyli jest dołączony do domeny WordPressowej. Mamy samodzielnie hostowany WordPress, więc nie możemy z tego skorzystać. Musimy ten proces obejść w sposób troszeczkę bardziej profesjonalny, że tak powiem. No więc co teraz chcemy zrobić? Mamy tę stronę internetową, którą przygotowywałem w poprzednim tutorialem z pomocą sztucznej inteligencji, czyli stronę internetową AI Web, którą tutaj będziemy wykorzystywali. Strona jest bardzo prosta, zawiera podstawowe informacje. Ja już tuż ręcznie opublikowałem też taki artykuł o tej wersji czata GPT 5.0, ale z pomocą generatora treści AI w Hostingerze. No a teraz chcemy stworzyć ten artykuł w sposób zautomatyzowany. Żeby to zrobić, musimy najpierw wejść do zakładki użytkownicy i dodać nowego użytkownika. Ja dodam sobie tutaj użytkownika Agent AI, który po prostu będzie miał tutaj uprawnienia do generowania nowych treści. Teraz jeszcze sobie tylko ustawię nowe hasło. Zaktualizuję konto użytkownika, zapiszę sobie jego nazwę użytkownika. Zaraz powiem Ci, dlaczego to takie istotne. Wracając do workflow, więc aby teraz te rzeczy, czyli zarówno artykuł, jak i obrazek wysłać do WordPressa, musimy skorzystać z takiego noda, który nazywa się HTTP request. Chodzi o to, że jest to taki jakby specjalny sposób programistyczny, można byłoby tak powiedzieć, komunikacji z narzędziami, więc możemy tam po prostu na tej podstawie wysłać te informacje takim specjalnym właśnie protokołem, tak moglibyśmy to nazwać, do WordPressa. Żeby to zrobić, musimy wybrać najpierw post, żebyśmy to mogli wysłać. No i tak naprawdę z dokumentacji WordPressa wiemy, co tutaj musimy wpisać, żeby to mogło zadziałać, więc piszemy teraz https://aiweb.pl. No i tak naprawdę to jest skrót, który nam pozwoli wysłać teraz ten plik, który został stworzony przez AI do naszej strony internetowej. Następnie musimy pobrać autentykację, czyli potwierdzić, że coś takiego istnieje. Wybieramy Generic Credential Type, następnie wybieramy Basic i musimy stworzyć nowe połączenie. To jest właśnie to miejsce, w którym przyda nam się teraz nazwa użytkownika i przyda nam się hasło, które przed chwileczką wygenerowaliśmy. Sprawdźmy, czy działa. Jest, zadziałało, poszło perfekcyjnie, czyli na tej podstawie jeszcze możemy zmienić sobie tutaj nazwę WordPress AI Web.pl. Czyli teraz w momencie, kiedy będziemy te dane wysyłali na ten adres, czyli AI Web, za pomocą tej autentykacji, czyli w pewnym sensie zaloguje się, czy zweryfikuje, zostanie zautoryzowany użytkownik, na podstawie którego będziemy w stanie wysłać tam odpowiednie multimedia. Ten opis oczywiście z dokumentacji WordPressa, nie wchodząc w szczegóły, wystarczy, że będziesz o tym wiedzieć. Następnie musimy kliknąć Send Header. No i teraz musimy wybrać, co dokładnie tam chcemy wysłać, więc teraz musimy wybrać pola te, które tutaj mamy, ale żeby to dobrze zrobić, musimy mieć najpierw pole Fixed i tutaj po prostu wkleimy zgodnie z założeniami WordPressa, co dokładnie tam musimy mieć, oraz musimy wpisać value, czyli tak naprawdę co tam dokładnie chcemy tutaj wrzucić. I teraz nie będziemy w stanie jeszcze tego zrobić, ponieważ nie mamy danych jeszcze z poprzedniego inputu, ten obrazek jeszcze nie został wygenerowany, więc teraz zapiszemy i wygenerujemy jeszcze jeden artykuł, żeby móc, chociaż możemy spróbować zrobić teraz tego noda na tej podstawie. Czy on pójdzie? Pójdzie. OK, teraz generuje nam obrazek na podstawie tego, co trafiło się tutaj w tym code. I po kilku sekundach widzimy, że ten obrazek został wygenerowany. Kliknijmy View. Taki obrazek nam się tutaj pokaże. OK, może nie jest przesadnie dobry. No ale teraz mamy go tylko w obrębie naszego N8N. Więc wracamy teraz do HTTP request, bo chcemy wstać bardzo konkretną rzecz. No żebyśmy mogli to zrobić, musimy tutaj wpisać odpowiednie value. Abyśmy mogli to zrobić, musimy to zmienić na expressions, czyli na w pewnym sensie kod. No i teraz tak naprawdę musimy przejść tutaj do schematu, żeby móc dobrze wyjaśnić tak naprawdę, co zostało nam teraz przygotowane. Czyli chcemy wysłać jako załącznik, więc wpisujemy załącznik i teraz powinniśmy pobrać nazwę. Nazwa jest, jak widzimy tutaj, file name. OK? I tak naprawdę to powinno nam już zadziałać. Na końcu jeszcze mamy format, czyli klikamy kropka i możemy pobrać od razu stąd ten format. I wtedy będzie to taka nazwa. File, nazwa plus
typ. Gdyby AI wygenerowało nam to w formie pliku, dajmy na to JPG, to ta zmiana tutaj automatycznie się poprawi. No i ostatnia rzecz, to jeszcze wysyłamy body, czyli tak naprawdę najważniejszą zawartość tej wiadomości. Będziemy wysłali plik cyfrowy, w związku z tym musimy go wybrać tutaj jako binary file, czyli właśnie plik, który tutaj chcemy wysłać właśnie w formie takiego pliku multimedialnego. No i teraz musimy nadać mu jakąś nazwę. Możemy go po prostu nazwać dokładnie tak samo jak ten plik, który był tutaj. To będzie już nam całkowicie wystarczające. OK, spróbujemy teraz to uruchomić. Mamy jakiś błąd związany z braku uprawnień do tworzenia przez tego użytkownika. Dobra, to musimy się cofnąć do tych ustawień tutaj i sprawdzić, o co mu dokładnie tutaj chodzi i jak teraz to naprawić. No i okazało się, że bardzo prosty problem, dlaczego nie mogą się połączyć z tym nodem, ponieważ w momencie, kiedy chcemy łączyć się z WordPressem przez Basic Out, musimy zrobić trochę inną rzecz, to znaczy po pierwsze wpisujemy nazwę użytkownika, do którego mamy łatwy dostęp, na którego jesteśmy zalogowani, czyli w moim przypadku to będzie mój profil, czyli nie tylko użytkownik, ten agent, tylko mój, żeby mógł łatwo go edytować. I na samym dole jest informacja utwórz hasło do aplikacji, żeby właśnie się w ten sposób przez REST API zweryfikować. Więc ja tutaj takie hasło sobie na szybko utworzyłem, klikam utwórz, no i teraz takie hasło już powinno dla mnie działać. Nowe hasło dla Twojej aplikacji. Spróbujmy wpisać teraz taki komunikat tutaj. OK, zapisz. Spróbujmy teraz. I wszystko poszło prawidłowo. Element został zrealizowany. Spójrzmy dokładnie, co się stało. Jak wejdziemy w sobie zakładkę media, to pojawił się ten obrazek, który został tutaj wygenerowany. Świetnie. Czyli nasze workflow działa i funkcjonuje całkiem ładnie. OK, chcemy teraz wysłać taki materiał do WordPressa, no bo mamy już wszystko teraz przygotowane, mamy już rzucony obrazek. Natomiast teraz to, co musimy zrobić, to tak naprawdę ponownie skorzystać z tej kostki HTTP request, HTTPS request, żeby wysłać sam artykuł. I tutaj ponownie postępujemy bardzo prosto, czyli klikamy post. I teraz gdybyśmy zerknęli do dokumentacji Post API, czyli do developer.wordpress.org, to znajdziemy tutaj wszystkie informacje tak naprawdę, które wcześniej Wam pokazywałem, czyli co dokładnie tutaj potrzebujemy, które elementy są niezbędne do tego, żeby takie rzeczy móc wysyłać, między innymi tego, żeby artykuł mógł powstać, to potrzebujemy taki konkretny status, potrzebujemy typ, potrzebujemy różnego rodzaju elementy, takie jak tytuł czy content, a pozostałe rzeczy będą ustawione automatycznie, jeżeli ich nie zawrzemy. Z tej dokumentacji, gdybyście sobie to przeczytali dokładnie, poklikali tutaj dokładnie o co chodzi, jak te dane tutaj powinny być skonfigurowane. Nie będę Cię wprowadzał tutaj teraz w arkany tego, szukał tej informacji, jest to bardzo proste, bardzo zrozumiałe, ale wiemy, że musimy teraz napisać tutaj jakby co dokładnie mamy zrobić, czyli na https aiweb.pl wp.json w2post, czyli chcemy wysłać metodą HTTP request na metodą post na ten konkretny adres nowy artykuł. Wybieramy następnie Generic Credential Types, wybieramy następnie Basic Authentication i już mamy wybrany WordPress AI Web, więc to będzie wszystko bardzo łatwe. No i tak naprawdę to, co teraz chcemy zrobić, no to wysłać konkretne parametry związane z tym, co w tym artykule ma się tak naprawdę pojawić. No i zaczniemy od rzeczy najprostszej, czyli po prostu od tytułu. No i jakbyśmy sobie wrócili do tej dokumentacji API, no tutaj znajdziemy sobie, że taka informacja musi być w ten sposób zawarta. To jest tytuł artykułu. Dalej mamy content, więc od razu sobie weźmiemy content. Dodaj parametr content. Mamy też features media, czyli obrazek wyróżniający, który nam tutaj pomoże. Wracając do N8N, tak. Czy potrzebujemy coś jeszcze? No nie chcemy, żeby automatycznie publikował, więc z dokumentacji już pamiętam na pamięć, że to może być status i status może przyjmować takie elementy jak gdzie tutaj będzie status podstawowy? Może przyjmować takie wartości jak publish, feature, draft, pending i private, więc my bierzemy po prostu sobie draft. OK. No i teraz na razie przygotowaliśmy wartości, które są niezbędne, czyli tytuł, sama zawartość artykułu oraz obrazek oraz status publikacji tego konkretnego artykułu. No więc to wydaje się być najprostsze, to już mamy i działa. Wracamy do zakładki tytuł. Wchodzimy w value, czyli co ma być wysłane w wartości tytułu tego artykułu. Zmieniamy tutaj na expressions. No i teraz tak naprawdę wracamy do code, który nam podzielił te rzeczy i widzimy tutaj, że został przygotowany tytuł. Przesuwamy jako value. Dalej mamy content. Ponownie zmieniamy na expressions i wybieramy artykuł.
Następnie mamy media, które już wysłaliśmy za pomocą HTTP request, więc tutaj nie potrzebujemy go w jakikolwiek sposób załączać, tylko ten HTTP request ma wybrać konkretny obrazek, który został już wysłany do tego konkretnego artykułu, czy podpiąć obrazek, który został wysłany, więc po prostu wybieramy ID. Na tej podstawie wydaje się, że mamy wszystkie elementy, które są nam potrzebne, więc sprawdźmy, czy to działa. Jest jakiś błąd krytyczny, coś mu nie zadziałało, więc na szybko sprawdzając, aktualnie to, co się wykoleiło z jakiegoś powodu, to kwestia obrazka, to znaczy content się wysyła, status się wysyła, tytuł się wysyła, więc na razie spróbujemy zrobić w taki sposób, że usuniemy obrazek wyróżniający, klikniemy po prostu execute i sprawdzimy, czy to zadziała. OK, jak widzimy, wszystko zostało opublikowane, już w tym momencie możemy sobie zobaczyć, jak nasz artykuł wygląda. Cyk, mamy wszystko. Oczywiście kwestie wizualne są do parujenia czy pozmienienia z definicji samego WordPressa, ale wszystkie elementy, na które nam zależało, jest. Artykuł został opublikowany. Teraz tak naprawdę moglibyśmy już w tym momencie trochę zignorować ten problem i spróbować zrobić to jeszcze w jakiś inny sposób, czyli na przykład dodać teraz sobie drugi HTTP request, który sprawdzałby tam konkretny poprzedni artykuł i dodawał ten obrazek. Zasadniczo w przypadku standardowej Teamsa innego niż opartego na sztucznej inteligencji, czyli tego, którego mamy tutaj teraz wpiętego, to taki media właśnie w ten sposób by zadziałały. Spróbujemy zaraz przepuścić jeszcze cały artykuł na jakiś nowy temat, żeby sprawdzić, czy to zadziała. To spróbujemy teraz zrobić w taki sposób, bo ten błąd generowany jest tylko i wyłącznie przez ten obrazek wyróżniający. Może, żeby nie kombinować teraz przesadnie dużo, spróbujemy po prostu zrobić to w taki sposób, że wrócimy sobie do automatyzacji, zapiszemy teraz zmiany i poprosimy po prostu napisanie nowego artykułu. Napisz artykuł o tym, czym jest Grok AI. No i odpalamy w tym momencie automatyzację, sprawdzimy, czy to sobie działa. Automatycznie, jak widzimy z czatu, poszła informacja do agenta AI, następnie do modelu AI ChatGPT. Artykuł jest teraz pisany. Potrwa to pewnie znowu może minutę, może półtora. Myślę, że tutaj spokojnie mogliśmy zmienić sobie ten model językowy na przykład wersję 4.0, żeby ten artykuł powstawał dużo szybciej. Dzięki temu tak naprawdę artykuły będą powstawały dużo szybciej, będą może niekoniecznie tak dobre tekstowo, ale tak naprawdę niewiele tam się coś będzie zmieniało, więc poczekajmy teraz, niech ten proces sobie już cały przejdzie. I po kilku sekundach widzimy, że tekst już powstał, zostało to przerzucone tutaj przez code. Możemy sobie zobaczyć, co tu się dokładnie dzieje. Mamy opis, mamy artykuł, mamy tytuł, fajnie. I teraz przejdźmy dalej, czyli wysyłanie mediów, super. Teraz aktualnie wysyła się obrazek do mediów i zobaczymy, czy artykuł się publikuje, czy wykolei się ponownie na tym obrazku. Ponownie wykolei się na tym obrazku, zobaczmy, co to jest źle. Cały czas wywala mu ten sam błąd przy tym obrazku, teraz IT jest 28. No dobra, na potrzeby teraz tego tutoriala, żeby już go nie przedłużać, spróbuję to rozwiązać i powiedzieć w kolejnym materiale, jak uda mi się to rozwiązać. Uruchommy tylko jeszcze sobie ten ostatni krok. Po tej zmianie artykuł został opublikowany, wracamy do biblioteki mediów, widzimy, że obrazek został załadowany, super ładnie wchodzimy we wpisy, we wpisach mamy nowy szkic artykułu, klikamy edytuj, mamy dostęp do tego artykułu, on sobie już ładnie tutaj funkcjonuje. Mogliśmy oczywiście teraz tutaj ten obrazek wyróżniający po prostu wybrać ręcznie, no ale nie chcielibyśmy tego typu rzeczy robić ręcznie za każdym razem, więc postaram się to poprawić w kolejnej aktualizacji, bo w kolejnym materiale, teraz moglibyśmy po prostu kliknąć opublikuj, w kolejnym materiale spróbuję pokazać, co moglibyśmy tutaj zrobić jako inny trigger rozbudowy tej automatyzacji, żebyśmy mieli tutaj na przykład artykuły startowane, żebyśmy mieli takiego node'a. Tak Ci tylko w jednym zdaniu powiem, co to będzie za pomysł, żeby dodać takiego node'a, który będzie startował w określonym momencie, czyli na przykład w oparciu o konkretny czas, na przykład raz dziennie, on schedule, czyli konkretnego terminu, na przykład codziennie o północy. I żeby kolejnym krokiem było to, że pobierze sobie z jakiejś listy na Excelu kolejny temat, który przygotujemy wcześniej, i to będzie sobie działało automatycznie, czyli każdego dnia o północy będzie publikował się nowy artykuł. Więc już teraz zapraszam Cię serdecznie do kolejnego tutoriala, to już za kilka dni. Niezmiennie przypominam, że współpraca z hostingerem jest czymś nowym na moim blogu, ale jestem przekonany, że te wszystkie konfiguracje, wszystkie ustawienia, o których teraz tutaj mówiliśmy, jest naprawdę to bardzo fajna kwestia, zarówno cennikowo, jak i od strony funkcjonowania. Z jednych takich małych zalet na sam końcu, który jeszcze wspomnę, jest to, że serwer jest zlokalizowany na Litwie, czyli bardzo blisko nas, więc ten czas opóźnienia jest po prostu bardzo krótki w porównaniu do takich serwerów jak Railway, który jest publikowany w zupełnie innej części Europy i to opóźnienie jest po prostu bardzo widoczne. Ok, tyle na dzisiaj i zapraszam do kolejnych tutoriali, a tymczasem cześć, na razie, pa!